Эфиралда буго Хунзахъ телевидение, байбихьулеб буго «Иргадулаб» передачаялде. Исана 2025-абилеб сон лъазабун буго ВатӀан цӀунулезул сонлъун. Гьелда хурхун, жакъа нижеца тӀобитӀизе буго дандчӀвай СВО-ялда гӀахьаллъулел рукӀарал гӀолохъабигун. Нилъер гара-чӀвари байбихьизе бокьилаан дие тӀоцебесеб гьадинаб суалалдасан, кин ккара СВО-ялде вообще? Дун служить гьабулев вукӀана по контракту, Буйнакскалда с 12-го года по контракту вуго. Гьанже СВО байбихьулехъ учениялде, Крымалде ана ниж в начале февраля 22-го годалъ. Учениялги гьабуна, дуба учениялда ругеан заманалъ уже лъанаха, гьадинан, о начале СВО байбихьизехъин букӀин. Гьадинан ккан дубе. Дорасанго ана? Дубасан, учениялсан сразу дорасанго ан дубе. Щиб мун, захӀматго букӀинчӀо тӀоце ккараб мехалъ, бичӀчӀуларогун лъугьун йиги жо, щиб букӀара дуба тӀоце щвараб мехалъ? БукӀинарищха, всё равно кигӀан щиб букӀани, гъутӀаса цо-цо спецоперация дубе гьанир рукӀана участвовать гьабулеб. Бихьун букӀана, но гъудинаб масштабада гьагъадинаб бихьараб, конечно, гъоб. Щибабил гури. Ну, рихха-хъваж рукӀинарищха, рихха-хъвачунги рукӀуна цо непривычный, всё равно цо. Нужда цебе лъураб суал щиб букӀараб? Особо углубленно бицинги гьулар гъудинал. Ну, хотя бы поверхностно. Ну, изначально нижер цель букӀана определённый населённый пунктал росизейилан. Гьединан оба Джанкоялдасан жаниги лъугьун, продвигаться рукӀана росулаго, росулаго. Гъол именно планалда рукӀар бакӀал росун хадур, жигиги дальшеги рилълъин кколилан, гьединан. ТӀаде-тӀаде задача рачӀун вперёдилан, гьединан ин рукӀана продвигаться гьабулеб. Цадахъ ккарал гьудулзабазул гъутӀилан тазенчи, добаго лъайхъе ккарал, масала, Связьги буго гуречӀ агуру гӀолохъабигун, гӀемерисел ниж штатный военный рукӀана, контрактникал. Гьединан гӀемерисел дидаго лъалел гӀолохъаги рукӀана, в процессе тӀаде рачӀарал гӀолохъаги рукӀана, но гӀемерисел 90% уже лъалел лъимал рукӀана цадахъ. Цадахъ служитьги гьавулел, цоцадаги лъалел. Ну, в ком уверенныйилан гьединан абизе гьелха. Гьединан. ЗахӀматал случаял рукӀанищ ккун, дуца хвасар гьаризе ккараха лично, меха мун хвасар гьавура, меха? Гьедин случаялги рукӀана, диги кумек гьавуна, дида уже гъоб кинан ракӀалда цин гьечӀо, гьаб артиллерийский обстрел бугеб халдала, аскӀоб гъоб жо разрывги букӀун. Мастунгоги гьункӀана, дицаги рукӀана бажарараб кумек гьавула, эвакуация гьавулел рукӀана. Гьабгудун старший механик-водитель гьункӀана должносталда, исполняющий обязанности техника ротыйилан, гьедина дирго машиналда гъубаса эвакуировать гьавураги рукӀана, рукӀана момент гӀемер. Мунго балагьун, тӀаде мунги валагьун, гьанже боевой товарищилан абилин, къадаралде ккараб случай букӀанищ? БукӀана, нижер лейтенант вукӀана ва командир взвода, гьеле раз от потери довести успеть гьечӀо, от потери хвана. Гьедина букӀана случай. Гъодинаб жо бихьулеб букӀин мехалъ, хадусала восстановиться гьаризе захӀматго букӀунарищ? БукӀун, захӀмалъи букӀинарищха? Реабилитация. Жеги реабилитациялан всё равно полностью реабилитироваться гьезе бажарилал ккола дидго. Бажарулел рукӀищ лъалар, дихъан бажаричӀо жеги полностью. Бажарулищиги лъалар дид гьеб. Бищун захӀматаб жо щиб букӀара гьеб, мун ккараб, мун ккараб? Бищунго дила захӀматаб жо букӀана дир, ну, 70 къоялъ нахъ цадахъ вугев, кидаго цадахъ рукӀараб, цадахъ рукӀарав вас вугана, дир циналги кколаан гъов, дов чӀван дова, гъоб бугӀан дир бищун захӀмат жо. Сад, армиялде ритӀулел ругел лъимал доре рачӀунарелъи бичӀчӀизабизе. Рехулищ доре, гьанчи-гьанчи армиялде арал лъимал сад СВО? Армиялде арчи рехилищ, рехуларо, армиялде арал срочная служба, гьалаб именно доб границалда рукӀар гъол, гъол тӀадеги рачӀун дуба рукӀар чагӀи гъубе гьоркьой кканаха гъол. Гъудин гуро, целенаправленно армиялда ругел срочная службалъул солдатал гъубе рехулароха. Границалда пограничные войска ккар чагӀи границалда сайд рукӀинарищха гъол, а так целенаправленно дойлан рехулароха. Дубе уна уже контракт заключить гьавунани, ну, добровольный контракт заключить гьавун, жодоца хъвананиха, гъобги кӀола гъозда сразу хъвазеги кӀола, Цо кӀиго моцӀалсанги кӀола, цебе букӀана, лъабго моцӀ бачӀо кӀоларо, амма гьанже гъоб гьечӀил ккола дида. Гьединан контрактги хъван, гьедина ин бокьунан кӀола гъол лъималаз гъоб бейниха. А так, именно срочная службалда гъол рукӀаго гъол бери тӀуларо цебе. Мун лъала гьанже администрациялда гьеб СВО-лъул солдатазул интересал цӀунун гьединаб хӀалтӀуда гьабсагӀат вукӀин, ГӀабдурахӀман. Гьеб администрациялъул щиб кумек бугеб? Нилъер районалдасаги гӀемер неравнодушный гӀадамал азе гьал гуманитарная помощьалги рукӀанил анис ракӀарул ругезеги руго. Гьаб главас жиндицагоги дацагӀан гьеле кӀиго машина босун жиндирго средствоялде битӀанил дубейил абуна, бакӀарулел гуманитарный помощьги букӀуна. Гьедина битӀул бажарараз бажарар кумек гьабулеб буха. Гьанир ругел вопросалги, гьединан ругонани гьалхъаз къваригӀарал вопросал гъузда аскӀойги унаха. Ну, по возможности бажарул вопросал решать гьабизе бажарар кумек гьабулел рукӀун гъуба гьабулха. Дуе гуманитарный мун довги гьамехалъ щвараб гъо кумек гьаниса бачӀара? Нилъерго районалдаса кисал лъаларо, бищун началдаги унцӀа цо непонятная неразбериха букӀан, гъуба бачӀунан, букӀунан бачӀун жо дадаха, но гъуба ниж бищун цебеги рукӀун, гӀемер щолги букӀунаро гъой цеха, гъоб началдасан цо всё равно путаница, неразбериха букӀан гъуба. Ну, букӀуна, да, щолжо букӀунан. Гьада хекко абги лъугьана, рокъой эбел-инсуда хъизан лъималда аскӀой руссине. Гьадинан. Аллагьасдаги хьул букӀан кидаго. Гьаниб гӀадо лъабго сон гьанисан цере анаха дун Чачаналъе. Чачаналъ Росгвардиялда дугӀан дун. Ункъо сон доба бан дица гӀемер спецоперациялда, Веденский районалда ругӀан ниж, гӀемер спецоперациялда участвовать гьавуна, хадув цо заман араго комендантасул телохранитель, как бы водитель гъодинан лъуна дун. Гъосда цадахъ киса киги районный КТО бугеб бакӀ, последний самый гъол вагьабистал жо гъолги гӀемер, бищун гӀемер ругеб бакӀ, доб последний Чачаналъ остаткай ругеб бакӀ. КТО вукӀуна доб постоянно контртеррористический операциял. Гъосда цадахъ постоянно вукӀуна гьал операциязул бищун главный командующий КТО вугев, даже глава администрации ему подчиняется, комендант. Ва вукӀана, васан цере хала где-то в конце 11-го года перевели в Дагестан, у нас там расформировали батальон. Дагъистаналде вачӀанаха, Дагъистаналда ва Южный посталда ва Росгвардиялда хӀалтӀана. Ва баса 16 соналъ ана дун пенсиялде. Пенсиялде ун рокъов вукӀана. Хала инвалид второй группаги вуго дун. Гьанже гьаб рагъ байбихьана, 22-ялъ байбихьана, цо зацӀав архӀинчӀадин гӀумрулъ гъорлъги вукӀана. У нас всё равно воспитание совсем другое, нижер поколениелъул. Хала институтсаги кьолан, школалсанги кьолан. Хала гъол цадахъ ругел гӀолохъаги гьаб зацӀав архӀинчӀадив ан дун гьадаб рагъ байбихьарас нахал рокъов. Жакъа дайин ин, метер дайин инелун. Гьанже кӀвечӀо дида гъоб чӀезе, 23-м году марталъ добровольно райвоенкоматалдеги вилълъана, добровольно гьаб инвалидность жо бицинцин, бицинчӀо ана дун. Ва Махачкала дун васан це Каспийский морской пехоталда гъоеги ритӀун, васан це в течение 5 дней ана Запорожской областалде. Как раз почти где-то рядом, где эбеллъул эмен вагъулев арал, Великой Отечественной войной баалда ккана. Анкь моцӀ рехана дица гьениб передовой, прямо первой линиялда. Доб 23-й год чисто на оборону был. Гъол Крым бахъизе рачӀин ругел, жугьайзе ругелги ун, гьединан хала окапываться гьоли, хала бале тӀаде гӀарадиги вукӀуна, ну, ара регун, щиб бухъун, жогьун, нижего окопал гьоли, кӀватӀизе акӀал гьоли, хала гьадинан бухъул хъвал рукӀанха. Честно говоря, цӀакъ гӀемер чи чӀвалиги рукӀана, лъукъулиги рукӀана, битӀарайцани, жиги ярагъ чӀезабго инчӀо, инчӀолги нахъе къазун гъвару индалха. Хала потихоньку, потихоньку, нецо гъуб жогьун гъуб кинабго рукӀал бачӀинун гьанжего оборона жани рукӀине аги жо гьазиги, бали цӀад вукӀа, хӀарщ вукӀа, щив вукӀа, бухъули, хъвали щунги обороняться гьазе. Чисто на оборону работали. Халеб Запорожский район, ну, оборона кӀочон течӀогун, цо-цо нижеца гьужум гьолан рукъеха. цо группа ритӀун жо гьун, гьадинан, гъол ракета руан нижер тур. Гъол кьвагьун, гъозул гъол цо минометал уна, машина тӀа лъура. Гъол кьвагьизун, цӀи бухъулеб, гъол контролировать гьун, киял бухъулеб халагьун, гъояй речӀчӀун, гъол кьвагьизун. Цо-цо танкал рачӀуна раккун, нижеда речӀчӀизе гъоб бачӀинардел, гъолда речӀчӀизе хӀадурун рукӀуна. Гьадинан чисто бухъулеги на оборону и работать тоже и наступление, гьадин дожин жо нижергоги букӀуна мугьар. Чтобы они знали, что тут тоже чего-то стоит, кто-то стоит. Хала цӀакъ вакӀун гӀолохъаги чӀун вукӀан, валла, битӀарайцани, я доволен, гӀолохъа, молодые ребята. Дун Чачаналъулги ахги гӀемер хвелалги, кьвагьаралги, чӀваралги, гӀемер жо бихьарчи ван, дие гъоб как-то вот уже всё бессмысленно чорхолъ, как-то уже привычно было всё это. Ну, самое вот тяжёлое было, вот, конечно, асухъе, даже гӀагарлъи гури, мне вот уже 57 лет, ва скоро 21, 22, 23, 30, 35, гъодин гӀолохъе хвелуги ахлоб цӀакъ рекӀеде балагьун всё равно. Я-то чё-то какую-то ещё жизнь прожил, они даже не успели жениться, там, абура ясал вуги, хала, цоя вукӀунан бицуни, алел фундамент лъун бугил, рукъ балев вугил, жугьил ана гъадинан, гъодин гӀолохъе холо, она всё равно остаётся на сердце. Вот такие гьадинан рукӀанаха. Боеприпасазул рахъалъ щиб хӀал букӀунеб? РукӀан, боеприпасал, хала, патронатӀи, гранататӀи, ракетатӀи, нижер насчёт обеспечения, насчёт этого очень хорошо было. Хал миномётный, рахъог жо два, они рахчун вукӀана, вал нахъе ан вукӀана, вал арон, ниж прямо 800-900 метров до них вот так у нас линия была. Хала, а так насчёт этих обеспечений очень хорошо было. И кӀвагьул толги ан кино букӀан, букӀан. Эхлахъасан зарал гъоржо бугӀинчӀо. Проблема бугӀинчӀо. Хвезе щолел чагӀи рукӀарищ нужехъе пленалъе? Щуана кӀиго. Цо ва Дорожнянкалда, ил Орско цо посёлок ваан, нижер Дорожнянка ил ора. Ваккун, вачӀун вукӀана цо. Короче, гъоз вачун хадув уже гъол полицаязал рачӀун къасихъ вачун ан гъоз нахъе. РукӀун гьедин кквезе щвараги рукӀун, жалго переходить гьолдаги рукӀинайищха. Ну, ниж ругел жалго переходить гьоллу инчӀо, гьедин кквезе щун ан цояв. Нужде тӀаде жо, цӀагьулеб жо рехараб случай лъабун лъукъун вукӀаралъи, гьелъул гьоркьилан лъай. Гъоб 20 май вукӀана гъоб. Гъоб цо радалго байбихьан, доз кӀвайз дун как раз посталда вукӀана, гъоб бронежилет тӀабукӀан гьадин ванха, гъолъ мадар ккана гъоб. Кверада щай гьаниб хӀатӀа, осколок мугъзадаги ван калинада ро кверада жо гьадин рукӀана гъоб осколкай. Гьанже гъоб къолъ ункъо чи чӀвана нижер, дица дахъал гӀолохъаз. Я дун лъукъун хутӀана, Аллагьасул хъвай иш киналъи гьанже. Я, хала гьединан букӀуна, кьвагьанхъиги кинабниги гьеб чӀваяхъиги через день, каждый день 200, 300 ккечӀун вукӀин, что-то рагъдалъилуги. Доз речӀчӀун, нижеца речӀчӀун. Дин букӀинищ гъоб ккечӀун. Аллагьас мунагьал чураги киназул харазул, я Аллагь, имамул тӀвайри тӀаратаги, алжан кьун рохал ратаги хайдерас. Нилъер бищунце, Аллагьасда божиги кинав, нилъерго, жакъ, например, дир къо лъугӀун вугони, дун жакъ, всё равно Аллагьас нахъ вачӀун толархъ, Аллагьас къо лъугӀар чи, гьаб бакӀалда хвезе хъванчӀун цогиялда вачунги дун, дир батӀиял хвезе хъван гъойги вачун, бетӀергьанас щиб багьана ккунги. Кинав чиясул къо лъугӀиха гъоб. Бищун гъоб жо гьоржо унха гъоб, гьанже уже хвел тӀаде щун хвара чиясул Аллагьас цеве вищун ккун ватагилан, честно говоря, лягъаб букӀунха. Нилъее бищун бусур гьазиб буй жо гъоб буха. Гьаб жо гьадинго жо гъоб Аллагьас цере тӀун ккелей буха. Гьанже бокьилан лъазе дур шапакъатазул. Щиб букӀинчӀо? Шапакъат дун жеги представить гьавун гьухъ жеги медаль баинчӀо дир, хала ани щвара гьухъ цо медаль. Хала Чачаналъ щвара спецоперация, участник спецоперации, дуа контузия ан дир, хала ранение лукӀана. Дуа щвараги руха. Ну, как говорится, дирго гьол хӀалтӀи, ракӀбацӀцӀад гьайз хӀаракат бахъула дица гъар. Щайгурелъул инсуца ола мун хӀинкъун рокъове вачӀинегӀан молотӀ вачӀайилан. Рес букӀанищ доба, гьединаб жо кканищ, ккезе рес букӀунищ, мисалалъе, кьураб задание тӀасан галиги тӀамун, нужеего данде ккараб къайдаялъ гьабизе букӀаниги, гьебмехалъ нужерго планалда рекъон хӀалтӀизеха? БукӀинайищха, дова бищун лъикӀ жо сплочённость. Командиразулги гьечӀеб букӀунатила, конечно, букӀунатилайищха, командиралги батӀи-батӀи рукӀунелъулха. Ну, не дун вугеалда нижер, например, цо дандги бан, гьаб жо гьадин сон лъикӀ вугинил жоялъун гьагъадинан берцин гъуб жо гьолан хор. Нижеца, гьанчи, например, цо чиясул гӀакълу, кӀиго-лъабго чиясул гъобги данде босун, кин щундайин лъикӀ гьалелги ун, гьолан хор нижеца гьединан. Пачалихъалдасан кумек букӀунищ, реабилитация гьабизе букӀананиги, нужее къваригӀараб бугонаниги, щванищ, нужеца тӀалаб гьабулеб бугищ гьелъие? Буго, после ранения, дун раненый вугеха, отказаться гьавунаха на эвакуацию. Я раненый, госпитальде вачан дун, ва ди осколка жалги рахъун, перевязка гьун, обратно поехал на фронт. Я отказался от эвакуации. Потом уже дир гьаб цо мугъалъ жоги, жиги-жиги квегъулев дун, сунца щивги лъалечӀо гъоб уже, гьани кӀиго ас гьетӀиги бекун букӀун буго дир гъоб цо при обстреле бревно речӀчӀун-мачӀун букӀан тӀад. Хала гъоб гьетӀиги, гъоб жо гьоларгун, гьагъа мугъалъги вилълъинкӀуларгун, командир полкас эвакуация гьун букӀан ди. Дун ниж Херсоналда рехулахъе, халос, гьениб часталда витӀун, ва часталда вачӀарав ва госпитальда вегана. Гъоз хваз кӀвара лечение жоги гьун, 21, 22 Крымалда витӀана. БукӀун реабилитация, всё, они что могут, то делают. ГьабсагӀатги рукӀуна, соцзащиталсан кӀалъа рачӀуна, санаториял предлагать гьарулел рукӀуна, ине бокьилищилан, бокьил ругонани, гьади-гьадин периодалда гьади-гьадин дил бакӀалилан рукӀунаха. Товар гури. Дун никӀого инан вежвесиги арбитӀарайцани. Хвез хъван бугин рокъол кресло гӀодор рукӀунги холел чиха. Честно говоря, гьаб гьаниб лъачӀоха дир гьаб, щи унти гьаб мугъалъул, щиб буги кин бугила. Ещё Владикавказалде дов госпиталал переполненный ругелъул очередь вукӀун. Гьени операция гьазе, гьав коленазе операция гьазе, халеди додин жол осколка вахъизе, очередь гьад, жол делда валагьун чӀун дунха, уже лъабго-ункъо моцӀ балеб батилаха, щуго моцӀи тӀячӀун, цо-цо лъабго моцӀи тӀачӀун гьоб ахӀунха. Дихъ жеги байинчӀоха, гьанже гьеб ахӀизе гьединан чӀунго дун, а так, цо состояние здоровья жо бугонани, всё равно поеду ещё, иншалла. Аллагьас хъван батан, шагьид батан. Щибила нуца абилеб, жакъа къоялъ гьабсагӀат СВО-да хӀалтӀулел ругел солдатазе щиб гьарилеб? ЧӀаго гьадкӀур къойрусине, Аллагьас жидер хъизамал рукӀун, эбелал рукӀун, эбелалъе васлъи, гьад жо щихъалги. Хала гъодигӀанас гӀезеги гьун, гъутӀасе хири жо щивги гьанже берцинго рохел бугищ, рохел щиб бугеха, берцинго дугьас рокъое чӀаго гьадкӀур жодор лъин рокъой руссуна. РекӀаралъ рещтӀаги ил олнан, кер умумуца ара киналго, я Аллагь, рекӀаралъ рещтӀаги чӀаго гьадкӀур къой руссаги. Я Аллагь, Аллагьас цӀунаги киналго, гьаб ракьалги лъугӀаги. ХӀуца аркъа лъабго гуро тӀокӀа, тӀад жо жо гьечӀо. ЧӀаго гӀатӀкӀур къой руссине киналго гьалухъабазе. Белинсуда хъизаназда аскӀор къой руссине чӀаго гӀатӀкӀур. Амин, амин, амин. Нужееги баркала, ниж ракӀалде щваралъухъ, Аллагь разилъаги. Гьалеха, хӀурматиял районцоял, ахиралде щвана нижер жакъасеб дандчӀвай. Гьарула киназего ракълилаб зоб, нилъер солдатал балаздаса цӀунун рокъоре лъикӀ щваги.